laulu ja tantsupeost välja puhanud. Aga teie? Mina ka. Head ajakirjanikud, alustame valitsuse pressikonverentsiga. Teie ees on täna peaminister Jüri Ratas, maaeluminister Mart Järvik, justiitsminister Raivo Aeg ning haridus- ja teadusminister Mailis Reps. Ja alustuseks sõna peaminister Jüri Ratasele. Suur tänu, austatud ajakirjanikud. Ma alustan loomulikult kõigepealt sellest, mis toimus eelmisel nädala jooksul, aga tegelikult mis on toimunud viimased kaks või rohkem aastat, kui on ettevalmistus olnud meie tantsu- ja laulupeoks. Ilusad päevad, armsad päevad, südant liigutavad päevad. Aitäh kõigile nendele tantsijatele ja lauljatele, kes nendele kahel peol osalesid, seda korraldasid. Minu mõelest on tegevumist igal juhul väga õnnestunud üritustega. Tegu on ilusa ja meelde jääva juubeli peoga. See mõttega, et kui me alustasime Tartust laulupeo hällist ja kuidas tuli üle Eesti liikus, see on, ma arvan, liigutas meid kõiki ja andis sellist ühtsus palju ühiskonda juurde. Kohtun ka lähinädalatel korraldajatega, et öelda neil isiklikult kõigile aitäh. Teise teemana maasikad. No kindlasti Eesti toitu tuleb toetada ja ma toetan seda. Eesti tootjad on tublid. Aga üks on ka selge, et ka tarbija peab olema informeeritud. Informeeritud sellest, mis kaupa ta ostab ja mis riigist ta seda kaupa ostab. Ja öelda, et ma müün Eesti maasikat, mis tegelikult Eesti maa põllult ei tule. Nii teha ei tohi ja selleks kindlasti järelvalve peab olema veel tõhusam ja ma tean seda, et maaeluminister Mart Järvik on sellega tegelenud ja tema ametkond ka. Nüüd valitsusistungil oli meil 13 päevakorra punkti. Kiitsime heaks nendes 12. Väga positiivne on nüüd see, et me moodustasime täna valitsustasandil siis kliima- ja energiakomisjoni. Ma näen tegelikult, kui palju meie ühiskonnas on seda arutelu erinevate ministeeriumite vahel, olgu see tuuleenergeetikaga edasiminek, kuhu saab rajada, kuhu ei saa rajada, olgu see sama kliimaneutraalsuse küsimus, põlevkivi tulevik ja nii edasi. Ja ma tõesti pidasin väga oluliseks, et selline komisjon valitsuse juurde luua. Komisjoni esimeheks on peaminister ja alustame siis tööd koheselt. Minu soov on tegelikult see, et kliima- ja energiapoliitika me suudaksime tõsta. Ma ei taha öelda isegi, et Eesti valitsuse, vaid minu mõttes peaks olema Eesti ühiskonna väga tugev prioriteet ja tegelikult tuleviku selline sõlm küsimus. Kuidas me läheme selle asjaga edasi? See puudutab meid kõiki. Puudutab meie kodusid, puudutab ettevõtlust, puudutab sotsiaalvaldkonda, puudutab majandusvaldkonda, keskkonnavaldkonda, haridusvaldkonda. Nii et minu mõelest siin sellise ambitsiooni tõstmine, et teemadega sisuliselt, ja tõesti ma rõhutan sisuliselt edasi minna ja tegeleda, ma pean seda hästi oluliseks. Jah, meie kõigi soov on kasvuhoonegaaside heitmeid vähendada, tagada riigi energiavarustus. Ja need on kõik õiged eesmärgid, õiged tähelepanekud, aga tegelikult nende lausete taga on väga suured ümberkorraldused. Ja me ei saa mitte öelda, et kui me lahutame aastat seal 90 aastat alguses maha, et me oleme väga jõuliste sammudega edasi siis läinud kogu kliimaneutraalsuse põhimõttega. Ja te teate ka, et on ju soov tegelikult Pariisi kliima kokkulepetes toodud eesmärk, et seda ambitsiooni veel rohkem tõsta, nii et sellega kindlasti see komisjon hakkab tegelema. Nüüd otsustasime, et tegevust jätkab ka 15 valitsuskomisjoni, mis käisid koos ka eelmise valitsuse ajal ja lisaks neile siis alustab tööd üle maailmse eestluse koostöökomisjon, mille moodustasime juunis.
Nüüd lisaks olen palunud ka seda, et seoses kliima ja energeetika teemaliste arutelud edasiviimiseks korraldada siis Riigikantseleil koostöös Teaduste Akadeemiaga ja kliimamuutustele keskenduva seminari konverentsi 13. septembril. Ida-Virumaa kohta paar sõna. Eks see kliimamuutused puudutavad, kui me räägime nüüd konkreetselt Eestis, kogu Eesti ühiskonda, meie majandust ja ühiskonda, aga eks need ole kõige aktuaalsemad. Me näeme Ida-Virumaa maakonnas, kus tulevad esile ka sotsiaalsed küsimused, majanduslikud küsimused. Loomulikult ka see küsimus, kui palju me suudame ühiskonnas sinna maakonda tagasi investeerida. Nii et mul oli võimalus majandustaristuministriga sel nädalal külastada Ida-Virumaad, Narvat sealhulgas, Eesti Energiat. Et kindlasti tänase valitsuse soov on jätkata Ida-Virumaa abistamist ja toetamist ka nende leibkondade inimeste osas, kes täna siis Eesti Energias töötavad. Ma küsisin Eesti Energia juhtkonna käest, et kus tuleb, ma olen lugenud, et on oht siis 1300 inimese koondamiseks seal septembri alguses, et nad ütlevad, et need numbrid kuidagi tõele ei vasta, need on kindlasti palju väiksemad ja täna me pingutame selle nimel, et neid lahutustehteid oleks võimalikult palju, et see hulk inimesi, kes tõesti peaks olema koondamisohus, oleks võimalikult väike. Samas, igal juhul me peame arvestama sellega, et põlevkivist elektrienergia tootmisel on väga suur jalajälg ja eks seda näitab ka täna need CO2 hind. Nüüd kabineti nõupidamisel oli meil üks väga põhimõtteline otsus ja otsus oli see, et me soovime toetada tõsiselt Eestis toimuvaid selliseid Euroopa tasemel spordivõistlusi. Jutt on siis aastas 2021. Mõlemad tublid Eesti alaliidud, nii Eesti võrkpalliliit kui ka Eesti korvpalliliit on taotlemas siis 2021 Euroopa meistrivõistluste finaalturniiri ühe alagruppi siis korraldusõigust. Ma saan aru, et läbirääkimised on mõlemal alaliidul siis oma Euroopa katusorganisatsiooniga käinud ja valitsuse kabineti nõupidamine siis andis põhimõttelise heakskiidu sellele, et kui Eesti alaliidud need korraldusõigused saavad, siis Eesti on valmis kokku toetama neid kahte võistlust suurusjärgus seal 5,9 miljoni euroga nii võrkpallile kui korvpallile. Te teate seda, et eelmise valitsuse ajal sai loodud ka selline siis rahvusvaheliste kultuuri ja spordi võistluste eraldi rida, kus me arvestame ka seda, kui palju see Eesti majandusele tagasi toob ja mõlemad võistlused toovad esialgset arutuste põhjal, mida on siis tehtud koostöös alaliitude, rahandusministeeriumi ja kultuuriministeeriumiga ka üsna olulise osa sellest toetusest Eesti majandusse tagasi. Rääkimata sellest, et see võiks olla väga hea selline eeskuju tulevastele siis tüdrukutele ja poistele, kes on huvitatud tegelema erinevate spordialadega. Homme Tartus algab siis Rally Estonia. See on samuti märgiline sündmus, positiivne uudis järjekordselt. Eestit on usaldatud, antakse siis WRC sarja testralli toimumise õigus Eestile ja see toob kindlasti eeskätt just Lõuna ja Kagu-Eestisse hulgaliselt turiste välismaalt, aga kindlasti ma loodan ka siseriiklikult panustab see läbi ka meie majandusse. Ja nagu te teate, siis selle aasta alguses oli otsus, et me toetame Rally Estonia korraldamist cirka 1 miljoni euroga. Ja ma tõesti arvan seda, et see, mida autosportlased soovivad, et ühel hetkel me suudaksime siin Eestis ka läbi viia
maailma meistrivõistluste etapi, et see võiks tõesti nii ühel hetkel tulevikus juhtuda. Aitäh! Maailmaminister Mart Järvik, palun. Mart, ole hea, pane mikrofon ka. Mikrofoni ka järgi. Peaminister Jüri Ratas tegi minu jaoks juba kergelt siin jutu otsa lahti. Maasikate teema on tänases maalehes järjekordselt kajastatud ja tuleksin selle teema juurde läbi eilse päeva, kui eile lõuna ajal ühel koosoleku ajal helistati maalehest ja räägiti sellest, et uus skeem on paljastatud, kuidas Riiast öösel turult maasikaid kokku ostetakse, kuidas need jõuavad kaubikutega meie erinevatele turgudele ja sealt paha tihti edasi Eesti maasika sildi all müüki. Sellele järgnevalt helistasin kohe VTA juhile ja meie oma inimesed tegelikult olid juba asjast teadlikud, aga tänu sellele sai eile veel täiendavad kontrollid turgudele ja eks lähipäevad näitavad, kui palju neid konkreetseid pettuseid täiendavalt avastatakse, aga selge on see, et selle kilo hinna pealt lootuses võita 1-1,5 eurot on mitmed inimesed libedale teele läinud ja loodavad hõlptulu teenida. Paraku nad ei arvesta sellega, et nii VTA kui Põllumajandusameti poolsed kontrollid on päris tihedalt turgudel ja ka kaubandust kontrollimas ja trahvimäärad, mis neid vahelejääjaid ees ootavad, on päris korralikud. Füüsiline isik võib saada kuni suurusjärk oli vist 1,800 eurot ja ettevõtte umbes 1000 jagu rohkem. Nii et need on ühekordsed trahvimäärad, mis reaalselt ootavad ja tõenäoliselt pari päeva jooksul ka kuuleme, kui on proovide vastused ja kontrollide vastused just päritelu maa suhtes kindlaks tehtud, kuuleme nendest karistustest samamoodi. Ja ühte asja võib-olla tahaksin seoses selle maasika ja toiduohutuse teemaga veel üle korrata, et need taimekaitsevahendid, mida ajakirjanduses nimetatakse tihti ainult mürkideks. Nad on tegelikult kui taimekaitse jaoks ravimid. Nii kui inimese jaoks on ravim suures koguses mürk, on see taimekaitsevahend samamoodi suures vales koguses mürk. Ja õigesti kasutades nad ei ole mingil juhul mürgi, nad kvalifitseeruvad neid mõistlikult tarvitades ja piirnorme jälgides, mis on 100-200 korda tegeliku ohutuse piirist suuremad, siis taimekaitse vahendite ärakeelamist me mingil juhul ei saa toetada, sellepärast, et siis hakkaksid levima erinevad taimehaigused ja ka erinevate putukate näriliste levik võib olla võimalik. Selleks neid kontrollitult, testitult lubatakse Eesti turule ja see tegevus taimekaitse vahendite kasutamise osas kindlasti jätkub. Seda ei viida kunagi nulli. See on taimeravi. Ja üks asi veel, mis oli toiduohutusega seotud, on see mõõtemääramatuse teema, mida ei ole suudetud
minu arust päris selgelt lahti rääkida, et VTA juhataja kirjutas alla määrusele, kus on mõõtemääramatus laboriseadmete juures lubatud see 50%, millest paljud saavad valesti aru. Kes on õppinud korralikult füüsikat, teab, mis asi on mõõtemääramatus. Ja laboriseadmete puhul mõõdetakse mõõtetäpsusega seal 1/1000 või veel isegi 3 kohta kaugemale. Ja kui 1/1000 ehk 6 0 1 ja sinna tuleb 5 järgi, see võib tähendada seda 50% sellisel juhul. See ei ole mitte kuidagi seotud sellega, et nii nagu oli eelmises maalehes juttu, et see tähendab seda, et 50% maasikaid, mis võetakse kontrolli, sellest kontrollitakse 50% siis ehk poolt. See on täiesti vale arusaam. Tegelikult selle määrusega tehti see, et kõikide Euroopa laborite mõõte seadmed oleks ühtselt võrreldavad ja oleks võrreldavad nende testide tulemused. See on puudutab ainult seda. Mõõte numbrid on alati ikkagi need, mis masin välja annab ja see ongi see kas 1/1000 või veel väiksem arv. Ja see mõõtemääramatus ei muuda mitte kuidagi labori mõõtmistulemust. Olen piisavalt palju vist rääkinud, arvan, et praegu aitab. Justiitsminister Raivo Aeg, palun. Tere päevast, head ajakirjanikud. Tere päevast, head ajakirjanikud. Täna valitsus kiitis heaks eelnõu, millega võetakse üle, kui see parlamendis ka loomulikult läbib, 2 direktiivi. Esimene direktiiv puudutab Euroopa Liidu finantsuvide kaitsmist ja Euroopa Liidu finantsuvide all mõistetakse siis eelkõige Euroopa Liidu eelarve ja sellega seondud asutuste varasid, kulusid ja tulusid. Ja karistusseadustiku tekkis ka seoses sellega või tekib uus koosseis, mis käsitlebki siis Euroopa Liidu finantsuve kahjustava hankemenetlust ja muude kuritegude menetlust, ka salakaubaga seonduvate kuritegude koosseisude menetlemist. Mitmed uued kuriteoliigid, mis sinna lisatakse, need võimaldavad edaspidi ka siis läbi viia jälitusmenetlust. Näiteks võimaldatakse jälitusmenetlust sellistes kuriteoliikides nagu maksukelmus, rahapesu kokkuleppe, ravimite ebaseaduslik käitlemine ja dopingu kasutamisele kallutamine. Ja eriti oluline on, ma arvan, see, et mis puudutab nüüd seda rahapesu temaatikat, see võimaldab edaspidi kindlasti palju efektiivsemalt juba varase staadiumis, nagu ma siin ütlesin, rahapesu kokkuleppe, alustada sellist tõhusat kriminaalmenetlust ja kasutada selliseid tõhusaid jälitusmeetmeid just ka rahapesu nii-öelda kokkuleppe tuvastamiseks, ehk siis ka selleks, kui kuritegu ei jõua lõppstaadiumis, et teda on võimalik avastada ja ennetada juba varasema staadiumis. Siis ja kogu see pakett on kindlasti ka eeldus eeskätt sellele, et siis Euroopa prokuratuur, uus institutsioon, mis eeldatavasti peaks oma tööd siis alustama ka siin peatselt, ehk siis 2020. aastal, saaks siis nii-öelda alused ja eeldused, et sama Euroopa prokuratuur saaks efektiivselt oma tööd alustada ja nende kuritegudega menetleda. Ja nagu me siin varasemalt teame, siis Euroopa prokuratuur ongi loodud eeskätt nende kuritegude menetlemiseks, mis kahjustavadki just siis Euroopa Liidu institutsioonid ja Euroopa Liidu enda finantsuve. Nii, teine direktiiv, mis täna valitsuse poolt teaks kiideti, on alaealiste kaitsedirektiiv
ja see puudutab eeskätt siis just neid alaealisi, kes on ise pannud kuriteo toime ja nad on menetlusalused isikud. Ja direktiiv kohustab siis prokuratuuril ja menetlusasutustel väga individuaalselt hinnata selle konkreetse alaealise tegu, seab eesmärgiks jõuda menetluse käigus nende asjaoludeni, mis millest johtuvalt siis see alaealine on asunud kuritegulikul teele, et oleks võimalik siis nii-öelda tuleviku mõistes konkreetse alaealise suhtes rakendada erinevaid preventiivseid meetmeid, et tema kuritegelik elu siis muutuks ja ta pöörduks tagasi seaduskuulekale teele. Et, no, ja see eesmärk ongi see, et väga individuaalselt läheneda konkreetsele alaealisele kurjategijale, et edaspidi vältida tema poolt korduv kuritegude toime panemist. Samamoodi näeb see direktiiv ette, kaasatakse kogu sellesse protsessi ka senisest aktiivsemalt nähtavasti ka siis lapse vanemaid või tema teisi lähedasi ja seaduslikke esindajaid ja lisaks ka siis lastekaitse töötajaid. Ning loomulikult ka see, millest me juba siin ka siseriiklikult oleme küllaltki palju seda tähelepanu sellele pööranud, et alaealine ja alaealise lähedas, et tema vanemad saaksid palju paremini informeeritud ka menetlusaluse isiku õigustest. Näiteks see, et kui teda kinni peetakse, on tal õigus seal koheselt teavitada oma kinnipidamisest oma lähedasi, oma vanemaid ja nii edasi. Ja juhul, kui alaealises toimetatakse vanglasse, siis tuleb igal juhul läbi viia tema suhtes ka tervisekontroll ja ka muudel juhtudel, kui alaealine ise seda soovib või tema lähedased seda soovivad, siis tuleb alaealisele tervisekontroll teostada, mida siis kohus, menetlusasutused ja prokuratuur peavad oma toimingute läbi viimisel arvesse võtma neid tervisekontrollist, tervisekontrolli tulemusel fikseeritud andmeid. Lühidalt kõik. Aitäh. Haridus- ja teadusminister Mailis Reps, palun. Tere päevast ja ma alustaksin ka sealt, kus peaminister algus tegi, et hea meel oli, ma usun teil kõigil vaadata, aga minul haridus- ja teadusministrina eriti hea meel oli vaadata ja üle lugeda kõik need noorte kollektiivid, kes kohal olid, et eks te kindlasti olete ka kajastanud palju seda teemat, et kuidas meil järelkasvuga on vähemalt lastekooride ja poiste ja tütarlastekooride järgi või ja tantsijate järgi võib öelda, et noori on peal kasvamas küll ja publiku hulgas oli ka väga palju ja väga, väga kannatlikult ja pikalt jälgiti, nii et hea meel on vähemalt selliste suursündmuste taustal küll öelda, et põlvkondade vahetus on meil tagatud. Nüüd tänasel Vabariigi Valitsuse istungil, nii nagu ka järgnevatel, tuleb terve rida määruseid ja määrused tulenevalt kõrgharidusseadustiku muudatusest, mis et meeldetuletuseks, et loetud kuud tagasi võttis siis Riigikogu vastu kõrgharidusseaduse ja see jõustub 1. septembril. Nüüd selle suve jooksul siis selles seaduses tulenevalt tuleb terve rida muudatusi. Mida me siis kõrgharidusseadustikuga muutsime, oli see, et üliõpilastel on paindlikumad õppevormid, et näiteks ka akadeemilise ajal võib endale punkte koguda. Seal oli terve rida juhtimisalaseid muudatusi, kontrolli toimimise muudatusi, nii et ühelt poolt me usaldame oma ülikoole rohkem kõrgharidusasutusi, aga teiselt poolt siis see tähendab ka väga paljude erinevate määruste, paljud nendest on Vabariigi Valitsuse tasandil, muudatusi, sest sellised suuremad standardid tuleb siin kõik kehtestada. Alates sellest, kuidas siis ülikoolid ja kõrgharidusasutused toimivad, kuni siis nagu ma ütlesin, üliõpilaste suhete stipendiumite, erinevate õppelaenude nii välja, et kõik need vajavad siis omade korda muudatusi. Mis on võibolla oluline selle kõrgharidusseadustikus tulenevalt muudatustega on siis see, et näiteks ülikoolide
mitmed ja rakenduskõrgkoolide mitmed juhtimisstruktuurid nüüd ühtlustuvad ja me peaksime siis saama ka ütleme niimoodi võib-olla kõik need inimesed, kes ei ole igapäevaselt kõrgharidusega tegevad, paremini aru, et kuidas ülikoolides need asjad toimuvad või näiteks bakalaureuse kraadi määramised või ka kvaliteedi hindamised. Teine haridust puudutav punkt oli siis arvamuse andmine. Reformierakond algatas ühe seaduse eelnõu muudatuse, mida siis Riigikogu hakkab sügisel arutama, aga nüüd sooviti Vabariigi Valitsuse arvamust. Ja mida soovitakse siis reguleerida, on tuttav teema, seda on erakond, Reformierakond ka ennem algatanud ja see on siis soov kontrollida direktorite ehk koolijuhtide pädevust ja seda siis keskselt sellise lisaeksami või kontrolli näol. Ja seda eelnud sellisel kujul haridusministeerium ei toeta ja ei toeta sellel põhjusel, et me ei näe, kuidas selline lisabürokraatlik mehanism kuskile kogutakse mingi tohutu unnik erinevaid vahvaid kirjutisi erinevatelt direktoritelt ja siis kõrgetasemeline komisjon vaatab näeb läbi, et see tõenäoliselt ei ole just see eesmärk. Aga mida see eelnõu algatus ja kuna seda tehakse juba mitmel korral näitab, on kindlasti ühiskonnas on kasvamas selline nostalgia mõne aasta tagusele kehtestud korrale. Nagu te mäletate, siis väga pikka aega Eesti traditsioonis olid koolijuhid tähtajaliste töölepingutega, viieaastastega. See muudeti ära, kui ma ei eksi, umbes 10 aastat tagasi. Ja kasvavalt on tekinud selline nostalgiline soov tulla tagasi selle juurde, kas siis erinevate eksamite, vaheeksamite, attesteerimiste või sellise eelnõu näol siis sellise riikliku komisjoni tasemele. Aga et siin mõte oleks siis see, et mingi aja tagant peaks direktor ütlema, et ma olen ikka endiselt sobiv, pädev, silmad säravad ja soovin oma kooli arendada. Et eks ta mingisuguse signaali on andnud, et see 10 aastat tagasi tehtud otsus just kui tooks positiivseid näiteid, vajaks läbivaatamist ja pean ütlema, et ka meil Haridus- ja Teadusministeeriumis selle sama eelnõu algatuse staadiumis tuli see aruteluks ja pean ütlema, et ka juhtkonnast tuli välja, et enamus valdkonna spetsialiste on saanud sarnaseid signaale, et tegelikult koolides soovitakse, et koolijuhtidel toimuks mingi rotatsioon, et miks ma selle siin suve ajal teile välja pakun teemaks, et tundub, et sellist teema arendust on soovi veel kord meeldetuletuseks, et kunagi me kaotasime selle ära ja põhjus oli see, et see oleks stabiilsus, kooli saaks pikaajaliselt arendada, koolijuhid saaksid ise oma sisemiselt asju otsustada ja nad oleksid apoliitilised, et keegi saaks need poliitiliselt survestada. Aga siis tänaseks on välja tulnud, et võib-olla igavesed koolijuhid on, seal on ka omad puudused. Nii et tõenäoliselt see on mingi teema, mis haridusvaldkonnas välja pulbitseb ja ühel hetkel selle ühe või teise nurga juurde tagasi peaks ka tulema. Aitäh! Nüüd on võimalus ajakirjanikel küsida. Öelge, palun oma nimi välja, enne kellele küsimus on suunatud ja küsime järgmine mikrofoni. Ole hea, ulate veel. Eve Einla, TV3, minu küsimus oleks peaministrile ja puudutab siis Euroopa Komisjoni voliniku kandidaate. Ehk siis olete te valmis selleks, et tõepoolest Kadri Simsoni kõrvale peaks ka esitama ikkagi meeskandidaadi, et Ursula von der Leyen igalul mängib praegu selle mõttega ja üritab poolehoida leida, nagu ma olen nüüd aru saanud, lugedes viimase uudiseid. Aitäh! Aitäh, no ma olen ka neid uudiseid lugenud. Ma saan aru, et tulevasel komisjoni presidendil, tänasel Saksa kaitseministril Ursula von der Leyenil, on palju kohtumisi. On palju kohtumisi erinevate poliitiliste fraktsioonidega ja kindlasti muid kohtumisi, kus küsitakse palju küsimusi ja nii see peabki olema. Mina isiklikult arvan, et ta on väga hea kandidaat sellele ametikohale. Aga me natukene tõtame sündmustest ette, et ma usun, et kui nendest kohtumistes keegi teeb sotsiaalmeediat ja siis see tohutu uudis, mis eile tuli, siis
no punkt üks, pole ühtegi ametlikku, kõigepealt pole kellegile volitusi antud, et hakata komissioni uut Euroopa komissioni moodustama. Selge on see, et eks see on aru saadav, et ta peab Euroopa parlamendis toetuse saama ja eks ka see uudis, mis siis tuli Renew Europe'i vist kohtumiselt, kus siis mõned liikmed seda sotsiaalmeedias siis seda jagasid. No, ma mäletan välisministri ühte seisukohta siin pressikonverentsil, kus ta ütles, kui küsiti ka sellest tulevasest volinikust, ta ütles, et tema arvates peaks olema kaks sellist põhimõtet, et ta ei tohiks olla kuulunud kommunistlikusse parteisse ja noh, kolm korda nii on olnud ja ta seekord võiks olla naiste rahvas. Nii et Kadri Simson täidab mõlemad ju kriteeriumid, mida siis välisminister ütles, aga nali naljaks, et meil ei ole mitte ühtegi ametliku sellist kirja, et soovitakse kahte kandidaati. Ma arvan, et Ursula von der Leyeni võib-olla siis soov, kui ta nii vastas, oli see, et näha ka komissionis rohkem soolist tasakaalu. See oli ju tegelikult ka meie soov, kui me rääkisime nendest tippameti kohtadest, et seal oleks võimalikult palju soolist tasakaalu. Nii et see ongi minu vastus, et me oleme ühe kandidaadi esitanud ja me jääme selle juurde. Aitäh. Natuke veel täpsustav küsimus oleks, et aga kui tuleb ikkagi selline nõua, kas Keskerakonnal oleks olemas see meeskandidaat? No, kui palju see teile segadust tekitaks? Aga miks te nii väikest ambitsiooni küsite? Küsige, et aga võib-olla kui tuleb soov kolme kandidaadi järgi või nelja kandidaadi järgi, me ei tea ju seda. No eks siis me peame ju kaaluma, kui sellised palved tulevad, aga neid palved hetkel ametlikult küll ei ole tulnud ega ka mitte ametlikult, aga loomulikult ega siis, kui tulevad vastavad soovid temalt ametlikult, siis eks me saame nendele reageerida. Aitäh. Ma saan aru, et te küsite, et ja kes see siis oleks? Oleks järgmine küsimus. Ula, Mihkel. Mihkel on Päevalehest. Ja küsimus peaministrile selle kliima- ja energiakomissioni kohta. Et küsimus selle kohta, et kas teil on nagu mingid konkreetsed ajaraamid ka mõnele konkreetsele probleemile, mis oleks vaja selles komissionis leida lahendused, näiteks Ida-Virumaa probleem, energeetikute küsimus või siis see, et Eesti võttis lisa mõtlemise ja analüüsi aega selle kliimaneutraalsuse kokkulepp osas, et kas selle komissioni tööga seoses on ka mingisugused siis kindlad terminid, mis ajaks nendele küsimustele võiks vastused saada ja teine küsimus selle kõige seoses, et kui suur üksmeel on valitsuses sellise komissioni loomiseks? Oi, teine küsimus on väga kerge, väga suur. Meil just oli see valitsuses ja keegi ei protestinud, kõik toetasid. Valitsuse laua taga oli ministreid Eesti konservatiivsest rahvaerakonnast, oli ministreid Isamaa erakonnast ja oli ministreid Keskerakonnast. Punkt üks. Nüüd punkt kaks see, et kui te küsite konkreetseid termineid, siis minu teada säästva Eesti instituut SEI peaks selle analüüsi valmis saama, mul on öeldud keskkonnaministeeriumi poolt kusagil augusti lõpp septembri algus. Nagu ma ütlesin, et ma soovin teha ka Riigikantselei ja Teadustakadeemia eestvedamisel sellise kliimakonverentsi septembri keskpaigas ja ma arvan, et peale seda me peaksime siis uuesti vaatama kabineti nõupidamisel seda, mida me teeme siis kliimaneutraalsuse saavutamisega 2050. Mis põhimõttelist sinna pool liikumist ma kindlasti toetan. Nii et ma arvan, et me ei saa üle ka ümber, et enam seda peab loomulikult ka see komission kogunema. Et kui me räägime nüüd Ida-Virumaast ja põlevkivist energeetikutest, siis see on kindlasti üks teema, mis tuleb selle komissioni päevakorda. See ei tähenda ju seda, et kui seda komissioni pole olnud, et me siis sellega ei oleks tegelenud. Aga võtame kasvi selle, mida ma mainisin ka tuuleenergeetika, et see on ju aastaid on see küsimus, et me peame sellest aru saama, et kui me räägime kliimaneutraalsusest, siis tahes tahtmata me peame tuuleenergiale väga tugevasti üle minema. Kui me räägime tuuleenergiast, siis head ajakirjanikud koostus teie abiga, kui palju siis Eestimaal on neid kohtasid A, kus kohalik kogukond ütleb, olgu see kohalik küla, kohalik omavalitsus, valla, linnavalitsus, kohalik saar, see on väga õige asi. Siia me seda soovime. Kas maismaale või merre ja B,
et see ei ole kuidagi vastuolus riigikaitseliste küsimustega. Neid kohti on Eestimaal kahjuks hetkel minu teada ääretult vähe, kui me üldse neid leiame. Nii et eks ka siin me peame kindlasti minu sellist koordineeritumat tegevust otsima ja nagu ma tõin ka sisse, siis minu mõelest see, mida täna noored järjest rohkem ja rohkem tegelikult räägivad, on ju see, et küsimus pole selles, kus me täna elame, vaid küsimus on selles, et kuidas me jätame selle maakera ja maa oma tulevastele põlvedele. Alles mõni päev tagasi üks ema mul ütles, et tema laps tõi selle näite, nad läksid turule, mis sa võtad seda plastikat kotti siit välja, et see saastab keskkonda. Me näeme, et üle Euroopa on täna noored tegelikult väga aktiivsed ja see on positiivne seismaks kliimamuutuste vastu. Nii et ma näen ikkagi, et see komisjon töötab kogu selle valitsusperioodi. Aitäh. Karmen Laur Delfist ja küsimus härra peaministrile. Et Lihula sammas tahetakse viia tagasi Lihulasse, mis sealt siis 15 aastat tagasi ära võeti. Et mida teie sellest arvate, et see sammas sinna tagasi tahetakse viia ja kas te annate oma nõusoleku, et sammas siis tagasi Lihulasse viiakse? Te peate silmas, kas ma annan oma käskere või kuidas see peaks Eesti riigis käima? Kas sa annate oma allkirja sellele, et sammas jõuab tagasi Lihulasse? No kõigepealt ma arvan seda, et sõjas langenute leina ja hukkunute mälestust ei saa ega tohi kasutada poliitiliste või ideoloogiliste eesmärkide saavutamiseks. Nüüd mälestusmärkide ja sammaste ja ausammaste püstitamine, nagu te teate, oma territooriumile on kohaliku omavalitsuse küsimus. Nüüd vastates sellele, te küsisite, kas seda sammast võiks tagasi viia, siis mina arvan, et see, mis seal ära viidi, tema õige koht on Lagedil vabadusvõitluse muuseumis. Kui ma küsiks ühe küsimuse siis veel, kui see mikker juba minu arvas on kõige teine vist ei tahtnud, küsimus härra maaeluministrile. Et teile kui EKRE liikmele ja ministrile, mida te arvate skandaalist Itaalias, kus Salvini partei küsis Venemalt raha? Palun, Mart, ole hea. Ja. Ma ei tea sellest kahjuks suurt midagi. Läbi raadio uudiste midagi kuulsin. Ja ma ei oska seda kommenteerida. Ei EKRE liikmena, ei lihtsalt selle valitsuse ministrina. Kuna ma ei tea asjast midagi. Suur aitäh. Kui rohkem küsimus ei ole, siis on pressikonverents lõppenud. Suur tänu kõigile.